السي الحبيب الواعي ديرمارك. Good evening Denmark. Bonsoir cher Lucille, cher يوسف. طبعا بعد استضافة الشاعر الكولومبي خوخي توريس ميدينا إلى جانب المترجم المغربي خالد الريسوني سنة 2020، ها نحن نعود اليوم إلى حلقة جديدة من برنامج الشاعر ومترجموه، وهذه المرة مع ثنائيات مختلفة: الأمريكي مارك ليبمان والحبيب الواعي، والفرنسية لوسيل بيغنار ويوسف غرنيت. La maison de la poésie de Marrakech, qui a été créée culture au Maroc, et le département de la culture au gouvernement de Sharika, une fondation culturelle marocaine, se donne pour mission la promotion des créations poétiques, valorisation et la documentation de la poésie marocaine. Aussi, sa programmation et ses activités visent à fêter la diversité de la poésie marocaine, en poursuivant son ouverture des expériences universelles et le dialogue entre la poésie et les autres formes artistiques. Je cite ici le cinéma, le théâtre, les arts plastiques, la musique. Dar Shi'ar à Marrakech est devenue une pépinière pour la formation des jeunes aussi, dans le domaine de l'écriture poétique. Mais aujourd'hui, on a choisi de s'ouvrir sur d'autres expériences, mais à la présence de poètes et son traducteur. Marc Leibman et Habib Louaï, et notre poétesse Lucille Bernard et Youssef Garnet. طبعا نفتتح هذه اللحظة الشعرية بقراءة الشاعر الأمريكي مارك ليبرمان، وهو كاتب وشاعر وفنان وناشط أمريكي، مؤسس دار فاغابوند للنشر ومهرجان كارفاسيتي للكتاب بكاليفورنيا ومهرجان إلبا للشعر بإيطاليا. وقد سبق أن توج مارك بجائزة جوهيل لابور للشعر سنة 2015 وجائزة الكتاب اللاتيني الدولية 2016 بإيطاليا. ألف ما يزيد عن 12 كتاب تقريبا، كما اشتغل عن كتب مع شعراء مرموقين أمثال لورانس وجاك هيرشمان. جاك هيرشمان الذي ودعناه هذه سنتين، لينضم بذلك إلى ثلة من الكتاب الملتزمين. طبعا يحضر معنا المترجم والكاتب والباحث الحبيب الواعي، وهو بالمناسبة أيضا موسيقي. الشاعر والمترجم الحبيب الواعي هو شاعر مواليد مدينة تارودانت، حاصل على دكتوراه من جامعة محمد الخامس بالرباط، ومن ترجماته العديدة: أمريكا، أنطولوجيا جيل البيت 2018، قصة كلب 2019، المطر القديم لكوفمان 2020، إلى جانب إصداراته لمجموعتين باللغة الإنجليزية. ويشتغل حاليا أستاذ للأدب الإنجليزي والدراسات الثقافية بكلية الآداب والعلوم الإنسانية بجامعة بن زهر أكادير. سي الحبيب الواعي، سي تافو.
A rumbling can be heard on the horizon, a great stirring underfoot, as dry, dying leaves crack and crumble from the weight bearing down on them. The march into battle echoes in far-off villages and mighty metropolis, as clear as a fallen pin. A wisp of wind in the Sahara is all that is needed to create a sandstorm in the Dust Bowl of the Midwest. Unrest in the streets and town squares, amassed in the raised voices at the checkout counter, and a fist can be seen in the air, multiplied by the millions of disheveled and downtrodden. No, we are not to blame for the bankers' plunder. We are merely the results of deregulation, of capitalization, of corruption in high places, and our voices will be heard. Vibrating in your meeting halls, crumbling your capitals to dust and ash from whence they came. Greedy children and their teachers are not the guilty parties. The excess spoils will not be found in the pockets of the toiling masses. Grandma's Social Security check did not crash the economy any more than did immigrants send your jobs to China. We are not the problem, but like a thunderbolt from Zeus's fingertips slicing through the darkness of their expedient lies, we will be the solution. In times of war and homelessness, truth is always the first victim as the casualties pile up in our collective consciousness. Spun around half lies and whole falsehoods, the politician is never too far away to take credit for what he has never done, or at best was forced to do, selling cheap words and platitudes to the suffering masses who must make do with unkept promises and a shrinking waistline, as stretching bread lines lick an empty shelf, as those with more shorten the table to stuff their faces with the blood of the poor. For hunger is a crime in times of war and homelessness. And the refugee must take the blame for the shock and awe. For only the guilty would place their children beneath our bombs bursting in air and the rocket's red glare that is there to entertain us, to distract us from our own humanity, for having the audacity to wash up upon our shores like some dead fish with the tides. For in times of war and homelessness, with God on our side and the proper application of collective punishment,
we may be blessed to even forget that they ever existed at all. When you have to terrify your own people into giving their freedoms away, we say it's guaranteeing security. When you invade another country and establish your own regime, we call it setting people free. When you bomb a tiny village while all its people are fast asleep, that is known as collateral damage. And when you rob from the poor to subsidize your rich friends' wallets, well, I'd say that's graft. But maybe you'd call it paying homage. When there are police at every corner, no, that's not oppression. It's maintaining order. And when all the news tells you to follow the government line, they say that freedom of the press is doing just fine. When you're not capable of an independent thought, then you've received a good education. And when your health care runs out, that's just the benefits of privatization. When we hide our sweatshops in China, we say that slavery is abolished. And when your vote isn't even being counted, there are those who would call that universal suffrage. When a baby is shot by a stray bullet, perhaps it's officially an accident. But just try telling that to the mother. And when the ice caps are melted and the air is polluted, that has not a thing to do with your profits. When you say we're at war, I ask you, when haven't we been? That's just their version of peace without end. Why is it that the rules suddenly change when you're on the wrong side of a color? And while you're at it, can you explain to me how life in prison without a trial could ever be for their own protection? When you get to choose who has the right to live, is that what's meant by having God on your side? And when the judges are allowed to hand out all the jobs, is that thanks to having free and open elections? I don't know what you think about all this that's going on, but if that's democracy, then something's very, very wrong. For all those who say it can never be done, who look upon those ivory towers with their militarized trenches, disappearing chambers, and puppet mechanisms, imitating human beings in all aspects, except for a conscience and a body to jail, enslaving a world of divisions of hate and sectarianism, I say, dream of a world which is at peace with itself. For all those who have given up hope, who have fallen to despair, who see the shoreline inching closer and the skies falling in on them, who have given into fear and the bitter tears of defeat, I say courage is not the absence of fear, but the triumph over it. Stand tall and lead. For all those who dream of freedom, there is no easy path. Hills follow hills and mountains before we reach our valley. We must use our time wisely and see the horizon. Settle not for a life worth less than living.
reach with your first and very last breath towards victory to that mountaintop, and we will all be there with you on the front lines of life, standing in the light of that glorious sun. Lift up your hearts, the time is ripe. It always seems impossible until it is done. Habib and Muhammad, give it up for them. My name is Mark Lipman. It's been an honor to read for you today. Thank you very much. Salam alaikum. Alhamdulillah. Bonsoir. Good evening. تيمنسي وين؟ كل شيء. الميرت. يسعدني كثيرا أن أحضر بينكم هذا المساء ويشرفني أن أكون ضمن حضور كريم يعطي قيمة للشعر والإبداع بشكل عام. ويسعدني أن ألتقي بالسي عبد الحق أيضا مرة أخرى. وأناس مراكش مدينة جميلة قضيت فيها سنة وأنا في دوار العسكر مركز تكوين الأساتذة قبل أن ألتحق بالجامعة بنزور بأكادير. So it's really one of my favorite cities also in Morocco. تارودانت ومراكش راه بحال تارودانت and Marrakesh are twin sisters, twin sisters. خوات ها اي واخا عنده ذلك. Okay, so I will be just reading some excerpts. I can't read the whole poems in Arabic. سأقرأ فقط مقاطع من الترجمة لأن الوقت لا يسمح لنا بقراءة جميع القصائد في ربما في مناسبة أخرى سنقرأها في كليتها. إلى من يهمه الأمر دهستني الحقيقة ذات يوم ومنذ وقوع الحادث أصبحت أمشي بهذه الطريقة. لذلك ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب حول الفيتنام. سمعت المنبه يصرخ من الألم. لم أستطع أن أجد نفسي فعدت إلى النوم مرة أخرى. لذلك املأ أذني بالفضة. ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب عن الفيتنام. كلما أغمضت عيني لا أرى سوى النيران. صنعت دليل الهاتف من الرخام ونحت عليه كل الأسماء. لذلك اطلع عيني بالزبدة املأ أذني بالفضة. ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب حول الفيتنام. أشم رائحة شيء ما يحترق آمل أن يكون دماغي فقط. هم فقط يلقون باقات من النعناع وسلاسل من الأقحوان. أحشو أنفي بالثوم اطلع عيني بالزبدة املأ أذني بالفضة. ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب عن الفيتنام. أنا كنت حين اقترفت الجريمة كنت بجانب النصب التذكاري أشرب الوحل. لذلك اربط لساني بالويسكي أحشو أنفي بالثوم اطلع عيني بالزبدة املأ أذني بالفضة. ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب عن الفيتنام. أقحمت قاذفات قنابلك في الداخل وتركت ضميرك في الخارج. تستبد ببني البشر وتشوه الحقائق. لذلك افرك جلدي بالنساء اربط لساني بالويسكي احشو أنفي بالثوم اطلع عيني بالزبدة املأ أذني بالفضة. ثبت ساقاي في الجبس قل لي أكاذيب عن الفيتنام. وعندما تشرق الشمس نخاف أنها قد تغيب. عندما تغرب الشمس نخاف أنها قد لا تشرق في الصباح. عندما تمتلئ بطوننا نخاف من عسر الهضم. عندما تكون بطوننا فارغة نخاف أننا لن نأكل أبدا. عندما نحب نخاف أن يتلاشى الحب. عندما نكون وحدنا نخاف ألا يعود الحب أبدا. وعندما نتكلم نخاف ألا تسمع كلماتنا ألا يرحب بكلماتنا. ولكن عندما نكون صامتين
فما نزال خائفين، ولذلك فمن الأفضل أن نتكلم ونحن نتذكر أننا لم نكن أبدا لنبقى على قيد الحياة. شكرا. النوم مع البي بي سي من بعض قصائد مترجمة شعر. على الأقل هم وهبوا نبرة جميلة عندما يتحدثون عن القنابل. على الأقل هم وهبوا انحرافا طفيفا في الصوت عندما يستعملون كلمة بوش. عندما نغادر هذا المكان كم يلزمنا أن نأخذ معنا من الأشياء. حسبنا هذا كل ما في الأمر. لقد كتبت كل شيء. ضوء أبيض يخترق تويجات زنبقة الماء يخترق تويجات زنبقة الماء. الوميض الأخضر والأصفر يستقر بالمركز. إنه لأمر فظيع ما يحدث في حالة الحرب هذه، عندما تكذب حكومتك عليك وتتجاهل الشعب. إنه لأمر سيء لعقلك عندما تظهر سياسة التواصل الجهل والتفضيل للمجلس العسكري الغبي والذي استحوذ بمكر على خلية النحل. حان الوقت كي أغوص في أغوار مدرسة مادياميكا. الطريق الوسطى التي بقيت لنا هي أن نخرج عن مسار القمع القادم. تبا لهم. هي قصائد تتميز أكثر بقربها من موسيقى الجاز، يعني تلقى مرفوقة بموسيقى الجاز. العالم مكان جميل. العالم مكان جميل لتولد فيه إن كنت لا تهتم بموت بعض الناس في بعض الأحيان. العالم مكان جميل لتولد فيه إن كنت لا تهتم بأن تكون السعادة دائما كثيرا من المرح. العالم مكان جميل إن كنت لا تمانع لمسة من الجحيم من وقت لآخر تماما عندما يكون كل شيء على ما يرام. لأنه حتى في الجنة فهم لا يغنون كل الوقت. العالم مكان جميل لتولد فيه إن كنت لا تهتم بموت بعض الناس كل الوقت، أو ربما هم فقط يجوعون بعض الوقت، وهو ليس أمرا سيئا جدا إن لم يكن الأمر يتعلق بك. أو العالم مكان جميل لتولد فيه إن كنت لا تهتم كثيرا بعدد قليل من العقول الميتة في أعلى المناصب، أو قنبلة أو اثنتين تنفجران من حين لآخر في وجوهكم المشوشة أو ما شابه من بذاءات. يكون مجتمعنا الاستهلاكي فريسة لها برجالاته المميزين ورجالاته المنقرضين وكهنته وشرطة الدورية الآخرين ومختلف أشكال تمييزه العنصري والتحقيقات الكونغرسية وأنواع مرض الإمساك الأخرى التي يرثها جسدنا الأحمق. نعم، العالم هو أفضل مكان للجميع لكثير من الأمور، مثل خلق مشهد المتعة، خلق مشهد الحب، وخلق مشهد الحزن، وغناء أغاني خافتة، وخلق الإلهام والتجوال والنظر إلى الأشياء كلها وشم رائحة الأزهار، وحتى التفكير وتقبيل الناس وإنجاب الأطفال وارتداء السراويل والتلويح بالقبعات والرقص والذهاب للسباحة في الأنهار أثناء النزهات في منتصف الصيف، وعموما مجرد الاستمتاع بالحياة. نعم، ولكن بالضبط في منتصف ذلك يأتي مبتسما مجهز الجنازات. هذه قصيدة ليست قصيدة لمارك، هي قصيدة للشاعر صديق لمارك أيضا ولورانس فيرلينغيتي، وسبق أن قمنا بأدائها مع الشاعر الحاضر معنا راج.
He's also here, so thank you so much for coming. We already performed this together, and Pauline as well. Thank you. شكرا. إذا thank you dear Mark. شكرا سي الحبيب. الآن ننتقل إلى تجربة أخرى مع لوسيل بيرنار. لوسيل بيرنار شاعرة وروائية، طبعا مواليد أنسي. انطلقت مسيرتها في البداية شعرا، ومن خلال نشرها للعديد من القصائد في العديد من المجلات الفرنسية انفتحت بعدها على كتابة القصة، الرواية والمقالات. سنة 2000 اختارت لوسيل قرارا آخر، هو أن تأتي إلى ضفة أخرى وأن تستقر في مراكش، وأحدثت مركز سمته رياض صحارى نور كمكان للتلاقي والتبادل بين مختلف الثقافات. لوسيل تعتبر مراكش، وهكذا تقول عنها، واحة إلهام للمبدعين في كل الأصناف. طبعا Lucien Bernard, qui est né en France à Annecy, il verra à ses débuts ses poèmes édités dans des différentes revues et anthologies. Durant cette période, il explore différents genres littéraires comme les romans, les nouvelles, les essais et la poésie aussi. En 2000, il décide de faire une pause, quitte la France pour le Maroc et fonde à Marrakech le centre de création artistique, Riyad Sahara Nour, lieu de rencontre et de partage entre des différentes cultures. Accueille des artistes, des poètes et aussi des écrivains du monde entier. Au bout de quelques temps, l'écriture ne la rattrapa et bien sûr, il va nous écrire Les fleurs sauvages, Dernière nouvelle avant le jour, La vie comme un poème, L'amour c'est comme les oiseaux et ainsi de suite. En 2023, en ce jour même, à Darcher Marrakech, il décide encore une fois de faire une pause. Mais cette fois, la poésie la rattrape. J'ai beaucoup aimé l'introduction. Merci. Voilà. Alors moi, j'ai choisi aujourd'hui de vous lire Couleur rouge. Quelques extraits d'un manuscrit que j'ai écrit il y a très longtemps, que j'ai retrouvé à Sarranour il y a quelques temps, disons pas si longtemps que ça, suite effectivement à la sollicitation d'Archier. Et donc je vais commencer, ce manuscrit se compose en 3 tableaux, et je vais vous donc lire quelques extraits. Premier tableau. Il pleuvait des étoiles. Il pleuvait des fontaines de lumière pâle sur la terre endormie. Dans le ciel, le cheval noir dansait au-dessus de la ville. On entendait battre le cœur de toute la création et la prière du mendiant sur le chemin noyé de brume. C'était un chemin qui s'en allait dans le ciel comme ça, parce qu'il fallait bien aller quelque part. Pour toi, le poison du ciel et le souffle des anges. Pour toi, les champs éclaboussés de l'écriture et la couleur des mots. Pour toi, les chemins de lumière et de soufre aux allures d'enfer et de paradis. Pour toi, les saisons peintes, le feu sacré des orages, les montagnes accroupies aux pieds des cavaliers. Pour toi, le cri des songes, le sang qui coule au milieu des rivières, longues semences rouges. Pour toi, le cercle de feu au milieu de tes seins, bel astre béni. Pour toi, le promeneur de l'aube accoudé à ton bras, ton unique ami. Il marche dans la forêt au milieu de la brume, en lançant devant lui une canne en bois de bananier, souvenir d'un voyage lointain sur la terre d'Orient. Et il te souffle. Vision. J'ai vu le 7e siècle à mon doigt inscrit comme un anneau. J'ai vu l'œil du soleil se balancer sur le sang des dunes. J'ai frôlé de mes ailes les beaux nuages au blanc laiteux qui sommeillaient dans le ventre des femmes. J'ai écarté de mes mains le pourpre des ronces, chevaussé mes désirs jusqu'aux frontières de la folie contre la solitude. J'ai bâti des citadelles de rêve et de sable.
sur le front des crochets, carillonnant des songes incertains, les cierges allumaient leurs lanternes au filament d'or des étoiles. Le vagabond errait sur les chemins des messes interdites, les yeux à demi-clos. La forêt respirait, nimbée de brume mauve dans l'ombre luxuriante tapie sous les volures. L'animal perdait la trace, le ciel se hérissait de cris. Alors j'ai lancé au ciel toutes mes injures pour voir les oiseaux tomber. J'ai plumé leurs ailes pour m'en faire des parures. Comme un voleur, j'ai éteint le feu de la terre sous la cendre. J'ai planté le désert dans les cimetières aux myosotis bleus. Et j'ai prié pour que viennent les heures bénies. Dernier poison. J'ai mordu dans la chair de ma chair. J'ai mordu dans mes mots jusqu'au sang. Non, pas monstre, je suis seulement curieuse créature. Priez pour moi, la résurrection est proche. Qui me fera mourir pour renaître? Je suis ange bâtard, sans aile, sans lendemain, en route sur les chemins perdus, vers les demeures inespérées. Je suis ange, démon, voleur de rêves, de visions, baptisé au sang de l'écriture. Je suis vierge folle, liée au message de marbre. Je suis chamelle nomade, divagant dans les dunes, qui s'éteignent comme des champs interdits. Je suis animal cruel, bête brute aux abois. Je suis fauve, brinque-ballant, glissant sur les ponts suspendus de l'homme en habit rouge, rose à la boutonnière. Sans lendemain aucun. Je suis ange vautour, coassant ses ordres imbéciles, chercheur inassouvi, plongé dans son chaos et le fouillis d'étoiles. Sans lendemain aucun. Je suis gardien des rêves, infesté de vermine et de poux, pauvres rêves en guenilles. Sans lendemain aucun. Qui me dira où sont les pierres? Où sont les diamants du chercheur d'or? Les champs inutiles. Aux voleurs d'écume, aux mendiants à gueule de roi, au paradis d'un jour flamboyant comme des astres, au cheval béni galopant dans les neiges perdues, au dernier mage brûlant sous le soleil d'Afrique, à l'homme aux yeux de chat, buvant l'absinthe dans un estaminet, au chemin de poussière et de cendres, à l'inutilité, à ces rires imbéciles et toutes ces charognes, aux saisons qui hennissent, aux poissons multicolores nageant dans l'air bleu, aux vestiges de l'amour brandissant sa vieille carcasse et la vie qui se gausse et se déglingue d'absurdité, aux enfants nés idiots, gardiens de vérité, à toi que j'ai pas connu, naviguant dans l'azur comme un avion silencieux aux ailes écarlates, parce que rien ne sert à rien, sauf l'amour. C'est vrai ça, sauf l'amour. L'amour. Couleur rouge. Couleur rouge. Cri de femme. Je marche sur la route, à moitié nue. Lumière fauve. Cri de femme. Je marche dans le silence de la nuit et des mots. Je me dépouille pas à pas. Je deviens ombre et silence, noir massif sculpté sur le velours. Sur la route lustrée, je glisse, habillée de gouttes d'eau. Je suis noire. Je suis la nuit fauve, couleur rouge, et je marche au milieu des champs crépitants d'herbes violettes, des coucous éclatés, à gueule de soleil d'or. Je veux des fêtes, des festins, des flamboiements à faire pâlir les aveugles et les rois. Je veux du rêve, de l'amour à plein bras, des messes et des rutes. Je veux des banquets de lumière, des rires en pagaille. Je veux me dépecer, charognard intrépide,
pour mieux sucer ma sève interdite. Je veux des orages, des tempêtes pour attiser mes feux et mes lampes secrètes. Je veux des liens, des camisoles, des anges velus en robe de mariée. Je veux des forêts et des ombres, des cimetières vivants debout sur les tombeaux. Je veux des sueurs et des cendres, des alouettes tonitruant sur le champ des moissons. Je veux du sang de l'animal, de la chair bénie. Je veux brouter l'herbe tendre à quatre pattes, manger l'azur. Je veux des soifs à brûler les déserts, des draps de dunes pourpres. Je veux des vierges, des putains, des greniers débordant d'oiseaux. Je veux la voix, je veux le souffle, la fureur et les cris. Je veux les gueux, les vauriens, les mages et les rois. Je veux les plaintes, les tumultes, tous les chuchotements et les chariots de joie. Je veux les pardons, les prières, des soleils comme des bûchers, des horizons peints. Je veux du vent, du large, des chevaux pour voler, des bains de ciel et de boue. Je veux des prisons, les malheurs, du bonheur à profusion. Je veux la vie et son ventre de lait, la féconder comme un taureau furieux de ma semence rouge, à la vie, à la mort, à l'amour. Là, j'arrive au deuxième tableau. En fait, c'est drôle, c'est comme j'ai conçu ce manuscrit comme des tableaux, en fait, c'est vrai. C'est... Tam-tam, chant noir furieux d'ébène et de sang. Tam-tam, chant noir de lumière crue couronnant le sein blanc d'une femme. Tam-tam, chant d'encre jetée dans les torrents du ciel et le poison des mots. Tam-tam, au cœur de l'Afrique qui mugit et se vautre sur les lits d'encre rouge. Tam-tam, je siffle mon venin entre les bras de l'homme. J'écoute les diamants sorciers qui brûlent à mon doigt de déserteur. Excusez-moi, je tourne mes pages. Être un oiseau, voler parmi les anges. Être un oiseau, même borgne, même bossu. S'il faut de deuxième classe, vieux vautour dérivant sur les cimes des songes qui passent et repassent tout là-haut dans le ciel sans faire de bruit. Corbeau d'encre, sointante, colombe déplumée, malingre moinillon sautillant sur ses pattes de mouche. Être un oiseau, un vrai, avec deux ailes bien huilées et tout l'attirail, qui vole sans avoir l'air de rien, avec son air d'oiseau, ses deux belles ailes toutes bruissantes, plongé tout entier dans l'azur à califourchon sur les rênes de la nuit, qui passe et repasse, tout là-haut dans le ciel qui s'enfuit, et voler, voler, féconder la terre en chant divin désespéré, de poussière et de cendre, et puis renaître. Alors voilà pourquoi j'ai écrit comme ça, parce qu'en fait, je ne voulais pas lire ce texte, puis finalement je le mets parce que c'est vraiment un tableau. Croquis d'une passion, yeux noirs, nez aquilin, bouche rectiligne, très vif, tout autour, dénonçant l'ovale anguleux, cheveux courts, légèrement bouclés, noirs également, rejetés en arrière, sourire défunt, gommer le tout, recommencer. Yeux bleus, nez recourbé, bouche charnue, très vif tout autour, dénonçant l'ovale épanoui, cheveux longs épars d'un blond doré encadrant le visage, sourire fin, gommer le tout, recommencer. Yeux gris comme des lacs, nez droit, bouche de madone, très vif tout autour, dénonçant l'ovale délicat, cheveux soyeux aux couleurs d'automne, volant avec les feuilles, dans les âmes et les bois, l'emprisonner, de peur qu'elle ne s'échappe, accrocher le tableau et attendre que sorte la bien-aimée de son carcan de verre et de métal. Cela peut prendre du temps, voire des années, même toute une vie. Mais qu'est-ce que ça peut bien faire, après tout ? Jusqu'à la délire d'un soir, jusqu'à la déraison, j'ai chanté d'autres espoirs, leurs rires inutiles.
Jusqu'à la déraison, j'ai chanté d'autres matins, au visage blafard, au regard de dérive. Jusqu'à la déraison, j'ai chanté au fond des puits, au fond des cimetières. Jusqu'à la déraison, j'ai chanté le vent du large et sa voile immobile sur les quais grouillants de poux, et j'ai laissé la puanteur envahir mes narines, les charognes dépecer mon corps d'homme innocent et nu. Pourquoi ce vombrissement de mouches qui teinte à mes oreilles? Pourquoi ces plaintes de l'horloge, le soupir des songes? Pourquoi ces bêlements accoudés aux fenêtres et ces tamis sur le pas de sa porte comme un ange perdu parmi les échassiers? Pourquoi cette peau qui renacle et qui ronge et cette recherche obstinée et ces fuites éperdues sur les ailes de la montagne bleue? Pourquoi ces chemins d'obsédante torture, cet homme averti aux yeux de sentinelle? Pourquoi ces fulgurances, la raison qui déraille, la chair qui brûle et s'empoisonne? Pourquoi ces messes, ces oraisons, ces cantiques funèbres? J'entends les carillons, le chant claironnant des trompettes, j'entends la musique des anges, celle des vautours grignotant les clochers, j'entends la croix qui pleure au milieu de ses tours, la complainte des âmes, j'entends le rire des enfants et des femmes, j'entends le cri des arbres sous la terre gelée, j'entends le rien, le tout, l'absurdité, la folie ordinaire. J'entends les mots gigoter sous les toiles de mon crâne, et je chante, et je chante, et je chante. J'arrive enfin au troisième tableau. Mon Dieu, ça brasse. Quelles sont ces croix jetées dans les cimetières de l'oubli? Quels sont ces visages fardés, ces poses alanguies des hommes en parade? Quelles sont ces torches qui marchent dans l'ombre et ces sentiers de guerre sur les radeaux de la paix? Quelles sont ces foires, ces bacchanales, ces grimaces, ces rires et la chair qui brûlent sous les mains du bourreau? Quelles sont ces âmes qui appellent derrière les murs, dans les vestiaires désertés où la mémoire survit, dans le cri des enfants qu'on assassine? Chant de la dernière étoile. Aux matins de grâce et aux sources de lait, aux caresses des anges, au sang sacré qui monte dans la brume, aux moissons qui exultent à la gorge des femmes et au rire des chevaux, au silence qui bruit sous la main de l'artiste, au temps qui passe, soleil d'or en diadème, à l'homme qui marche dans la lumière nue, comme une lampe allumée qui vibre et palpite sous l'œil du jaguar. Et enfin, le dernier pour vous. Ça va brûler. De cendres et de feu. Le soleil brûle. La mer brûle. Le ciel brûle. La terre brûle, les fleurs brûlent, les pierres brûlent, les fleuves brûlent. L'orage brûle, les feuilles brûlent, les chemins brûlent, l'œil brûle, les mains brûlent, le rouge brûle. Et puis le bleu. Les couleurs brûlent, toutes les couleurs, orage pourpre, orange pourpre, chute, cataracte de cendres et de feu. Et je nage au milieu des flammes comme un oiseau rouge, rouge de chair, de cendre et de feu, oiseau à l'œil unique, visionnaire, rouge, rouge de cendre, de chair et de flammes, et je brûle, et je brûle, et je brûle. Les mots brûlent, la poésie brûle aussi. Un passage de Lucile sur Marrakech. لا أعرف كم الساعة الآن. نسيت كل شيء بما فيه الزمن والحرارة الخانقة التي تشتم على رقبتي وحتى الدم الذي يحتقن في عروقي.
أكتب بيد مرفوعة على مسافة معينة من الورق. أكتب حد الارتواء من ظمئي، لأني لا أجد بديلاً عن الكتابة. أكتب للإفلات من الموت الذي يترصدني، وقد يكون قابعاً خلف هذا الباب في ركن الحي، لأن سيارة قادمة من جهة ما ستعبر هذا الصباح في بضع ثوان وربما في موعدها. أكتب لأن عنف الكتابة يتجمع تحت جلدي بضراوة كحيوان بري، لأني سأعبر في النهاية مرة أخرى هذا الباب، باب المطعم الذي خبرته طويلا، لأني قد أصطدم ثانية بهذا الغريب الذي سيعبر من هنا من نفس الطريق. لتعرفوا كيف تصنع الحياة، سيأخذني بين ذراعيه بحبه الغامر كغريب وافد من السماء، وأنا لن أفعل شيئا غير التطلع إليه والهروب عنه بعيدا، لأني لم أعد أؤمن بالحب إطلاقا. Merci cher Lucille. نختتم بمهندس معماري Youssef Gharnet, qui exerce sa profession comme architecte depuis 1986 au Maroc, à Marrakech, la ville de son père. وهو موالد أيضا بارز ومهندس معماري. شاعر يكتب باللغة الفرنسية. مراكش في 80 يوما، والسعادة 4 فصول، وربما يبدو 5 فصول مع تحوير لعنوانه. غرنيط الذي بدأ ولعه بشعر عمر الخيام ظل يسافر بين أرافيسك وهندسة المعمار المغربي لينضاف ولع الفنون الجميلة إلى ولع الكلمات. يحضر معنا كآخر متدخل في هذه الجلسة le poète et son traducteur. Cher Youssef, c'est à vous. En français. J'écris en français quelques poèmes traduits en arabe et notre cher ami me donnera un coup de main. Je vais commencer par un poème qui me touche particulièrement, que j'ai écrit il y a quelques années sur ma mère, Loualida, qui est partie en 2014, et j'ai pas pu. Il fallait pour faire ce deuil que j'écrive ce poème. J'ai besoin d'une dame, une volontaire, qui joue le rôle de ma maman, qui peut venir me donner la main. Allez-y. Voilà, vous vous mettez à côté de moi. J'aime bien les volontaires. Vous êtes quand même jeune pour être ma maman. Oui. Tellement jeune pour être ma maman. Voilà. Je l'ai appelé Oumi en référence à notre cher poète Marcel Khalifa, qui a fait une chanson immortelle. Je prends votre main. Oumi. Ahin, ila khubzi wa qahwati ummi. Elle sent le bon pas, elle sentait la vie. Me reviennent la nuit
son café du matin, son sourire au levain, baiser ses câlins. Ahin ila khubzi wa qahwati ummi. Près d'elle, j'ai compris le chant des simples choses. Au lever, j'ai appris le parfum de la rose, de l'âcre romarin, l'azir dont je me suis épris. Je me souviens du jour où tu me pris la main. Tu pleurais mon chagrin et je sentais ta joue qui me disait c'est rien, et ça me faisait du bien. Je songe aujourd'hui à nos matins, depuis et chaque nuit, à notre chanson, notes et mots qui m'en jouent. Il a khubzi wa qahwati ummi. Bon. La juste chansonnette, c'est un poème que j'ai écrit sur Marrakech, ma ville, que j'ai appelé la juste chansonnette, sur un air de Gnawa, un rythme Gnawa. Le frère, dit au poète, pour vous, j'ai grande peine. Il meurt, les vieux peinent, ainsi les chansonnettes. Au lieu dit El-Fana, au son des Qarqaba. Voyez, ce tout venant, d'histrion maraudeur. Voyez, ces liseuses de joie, ces chouefas. Voyez tout ce poussier de faux prédicateurs. Le frère, dit au poète, prenez donc quarantaine. De vous, ils se souviennent des rondes chansonnettes. Vous écriviez la joie des folles halaqa, au son des torchères, l'hymne des gnawa. Les 1000 et 1000 vives voix des passeurs de bonheur. Vous décriviez la scène, vous enferriez la laideur. Le frère, dit au poète, observez le vieux chêne, la gâche et le bon peine, ferrez la chansonnette. Que gros soit le copiste, la doule ou les tricheurs, ils ont perdu la clé, l'âme vraie d'Alfana. Faussaires devenus faux versificateurs, ils ont voulu le faire et les clinquants cadenas. Le frère, dit au poète, créez, prenez en graine, ne la jetez en peine, la juste chansonnette. Il y a des enfants, oh, vous connaissez tous, on est tous des enfants, hein. On est tous des enfants. Vous avez tous connu une comptine qui s'appelle Il pleut, il pleut, il pleut. Ashtatatata. J'ai voulu écrire là-dessus pour m'amuser un petit peu. Ashtatatata. Il pleut, il pleut, il pleut. Averse tant qu'il peut. Amokul harrata. Ô mère laboureuse, tu chantes, tu pleures. Ah, Ramouk. Tchri outai. Ô mère, es-tu heureuse? Il pleut la pluie. Spi, spi, spi. Raoulat, fkoubi. Enfants, sont-ils à l'abri? Ashtatata, ashtatata. Il pleut le temps. Ton père au champ, il va. Darré. Voilà, un petit poème. Et là, j'en viens à quelques petits poèmes plus sérieux, plus philosophiques, que j'avais écrits sur un Marrakech 80 jours. C'est 80 poèmes, 80 jours veut dire 80 poèmes sur les petites gens de Marrakech, les petits métiers, le cordonnier, le xal, ce qui est pas très loin, juste à côté, tous ces trucs-là. Alors j'ai voulu rendre hommage dans ce livre.
cherche un petit papier qui a disparu. Il faut que je le retrouve. Juste la petite feuille. Juste une petite feuille qui est tombée, je pense. Pas celle-là. ما في مشات. Bon. Je vais le lire au fur et à mesure. On va faire avec. C'est un livre que j'ai dédié à Monsieur Abbas Sidi, et tous les vivants qui sont là aujourd'hui. J'étais à l'étranger faire mes études d'architecture et Marrakech me manquait. J'habitais dans une cité HLM, des cages, des tiroirs, des cages à lapins. Et je me revenais mes souvenirs de Marrakech. C'est un hier pluvieux, un pan de mon tiroir, un coin de mon passé, une cité dortoir, d'inséparables bâtisses, un vieux mouroir, tant de lettres jaunies au fond de ma mémoire. Un point gris, point virgule, un seul cri, une rue, faite de cochères aux codes inconnus. Des mots qui déambulent, d'odes effacées, d'arrobases circonlocutions avortées. C'est pas ma rue, je ne suis pas handicapé. Ma rue, c'est l'ocre marine, cette dame bordée de roses, de virgules et de flammes, de bouquets aux périphrases senteurs d'été, plein de points d'exclamation aux noms insensés. C'est le musc et l'encens, un parfum de Bengale, Yasmine des jardins, la gomme et le santal, Flamine des chemins, un doux parfum d'enfant. Ma rue, mon paradigme, c'est mon énoncé. Ma rue, c'est Sabine, celle des cornus, des sonnets, des gros pieds, des têtes de moutons, des langues syllabiques. Mon Dieu, que c'est bon, les fins museaux sur la grande place des Ventrus. Ma rue, c'est mon hier, la ville aux 100 mosquées. Ma rue, c'est celle du grand Tachefine, le Preux. Aux 5 prières, c'est la ville au chapelet. Une robance, un flamboyant bougainvillier, celui de Zeynep aux longs cheveux de feu. Ma vraie rue, c'est cette forteresse de pierre, 1062, mon Marrakech d'hier. Oui. Un poème que j'ai fait sur ma bien-aimée, que j'ai appelée Sultane. Ah, comment pourrais-je, reine, vous faire mienne? Ô déité reine, comment ne point vous adorer? Ô fille d'Ismaël, des hauts monts Sarnat, Soudane souveraine, nième d'un dictat, plus de 500 concubines ne suffiraient à vous remplacer. Ni vos sultanes, ni les 1000 enfants du roi, sur les craies de Qla, de Sentier, en grenier, en soutane girée, colporter notre foi, compter si Gilles Messa, rebelle négrier. J'irai ensemencer nos mots, nos épiques sonnets, clamer tels des héros tous nos exploits d'amour. Puissions nous nous vanter de hauts faits d'Hyménée. Au-delà des vallées, des dénis, des rebours, Fatima, j'irai encore vous offenser, bien au-delà des cieux, achever nos secrets. Comment, moi, renégat, comment pourrais-je vous garder mienne? Et c'est difficile de garder une femme. Il faut lui faire la cour tous les matins, tous les jours. Ah, sur le marché le petit marché d'Yataoudiat, il y avait, je ne sais pas si vous vous en souvenez, vous êtes tous de Marrakech. Hein, il y a quelques années, il y a une vingtaine d'années, il y avait une petite
une jolie demoiselle, un petit peu handicapée. Mais elle était jolie et elle gagnait son pain en traînant dans le marché. Moi, je la voyais tout le temps et j'ai décidé de lui rendre hommage. Je l'appelais Fertuta. Petite môme, c'est une histoire vraie. Hein. Petite môme Fertuta, grisole, grisole, jolie, jolie chante. Pour quelques miettes, elle ôte son voile de sabra. Quelle velléité! Son bout de sein chafouin et sa rouge poterolle. Petite folle du marché, turlute, turlute. Joli, joli vol. Pour 2 ou 3 œufs, elle calotte. Parade, montre bas, quelle salacité. Sa crête, son autre sein, sa croupe et sa belle chute. La fille que l'on pelote, tout le monde voulait la tripoter, non. La fille qu'on le pelote est folle d'une folle. Mais tout le sourd aimait sa fine muserolle, son petit nez pointu et le grand noir de ses yeux. Fertuta, joli môme, fait dire à tout le monde qu'elle a de beaux maris et bonne tirelire, qu'elle voue à ses fiancés. Ah, les bienheureux. Là, c'est un... Pareil, c'est toujours donc les petites gens. J'habitais du côté de l'école des Sœurs, l'école Sadia. Et tous les matins, il y avait un balayeur qui passait et qui faisait toute la rue, donc qui disait rien. Assez âgé. Et j'ai imaginé qu'il avait une jolie fille, prête à épouser. J'étais encore célibataire. Et je me suis dit, un jour, je lui ai posé la question. J'aimerais bien que vous me présentiez votre fille pour vous travailler. Il me dit, je vais vous le dire. Il avait promis à quelqu'un. La promesse du broueux. Je n'ai vu qu'une larme. Son balai. Bossu. Son regard, sans haine, à l'aube faire ma rue. Je l'ai vu dans la boue, pleurer comme la bruine. Par terre, le boueux en ôtait mes urines. C'est un grand monsieur, un grand maître laborieux, un mâle issu d'une terre berbère. S'il n'est pas très heureux, il n'est pas belliqueux. Il n'a nul grief de sa solde et sa misère. Il avait une fille, aussi tendre qu'un cœur, adulée chaque jour pour sa fine beauté. Aux aguets, les boueurs, sans jamais rechigner, en son coffre engrangé, bâtissaient son bonheur. J'en fus follement épris. Et dès que je la vis, là je fantasme, dès que je la vis, elle devint mon jardin, parfum de mes nuits, mon chagrin le plus fou quand je voulus sa main. Et que me répondit les boueurs, j'ai de la peine pour vous, je vous aime bien, me dit un matin le vieux témoin. Son balai, oui monsieur, assez dit, je mange de mon pain. Hamdolillah, je trime et bosse comme un chien. Pour vous, les riches, je trie ordures et déchets. Mais chez nous, les bannis, de lignée en lignée, l'on ne vend aux heureux nos filles aux rentiers. Comme coutume veut, on les donne à nos vieux. D'ailleurs, je vous le dis, d'une tante l'idée, je l'ai fiancée déjà. Et si Dieu veut, je la marierai cet été. Voyez-vous, monsieur, je l'ai promise à un bouseux, et non pas riche. Vous n'êtes pas fatigué? Moi, je continue. Vous me dites, quand je dois arrêter, j'arrête. Dada. J'avais une dada de sénégalaise. Oh, peut lui enchaler la vieille duègne
de nos indignes moqueries sur son teint noir, quand nous ririons de son rustique nonchaloir. À peste nous étions, oh peste qu'elle teigne, ni le probe grenadin, l'ombre d'Allah, ni les reproches complaisantes de Malika, ni nos cœurs de loustiques, connivants et farceurs, ni la peine caustique qu'encombre les cœurs, ô négrissé, la blanche candeur de Dada, son immense bonté, pesante continence, souvenir d'un lointain Soudan, une enfance, kidnappée, affaire, gouvernance, qu'elle règne ce Dada, que vie et raillerie, nous, pour reine Salama, à peste nous étions, ô peste qu'elle teigne. Tellement. Il est où? C'est que j'ai mis ce tellement. Je vais le retrouver, page 40 peut-être. Je ne me souviens plus. Non, je ne sais plus où c'est qu'il est. Donc peut-être celui-là. Là, je vais vous dire mon âge. Non, je ne dirai pas. 70 ans, on ne parle plus de son âge. Qu'est-ce qu'il nous reste? Rien. Et là, par Allah, je ne demande pas plus. Ah, vous êtes... Donc j'ai quand même écrit là-dessus. Je vais le retrouver, ce petit poème. Et j'arrêterai là. On va le trouver. Ça nous permet d'écouter un petit peu la basse. Tellement. Et notre ami va nous la traduire en arabe. Tu commences en arabe? D'accord. T'as le temps que je cherche, hein, c'est tout. Tout le monde connaît. Mais en arabe, il a d'autres sens. C'est un grand professeur que je citerai, Oustad Choufani, qui m'a traduit ce poème, et c'est un artiste. Donc il fallait qu'on le traduise en arabe, mais je ne sais plus où c'est qu'il est. Dis-le d'abord en français en arabe le temps que je cherche. Fatal. Parce que je ne sais plus où il est. Je reste à côté de toi. Hein? Il y en a tu lis qu'en arabe, allez. C'est bon. Je ne sais plus où c'est qu'il est, j'ai perdu mon papier. Voilà. طبعا هذه الترجمة النص تيلمون، ولكن مع بعض التحفظ أساسا على صيغة الترجمة، فسأكون مطالب لبعض التغييرات في الصياغات اللغوية، فلطفكم وتقبلوا اعتذاري مسبقا. البقاء في الحياة أشبه بلحظة في الزمن، لحظة قصيرة قد يصل مداها لبعض من أرواحنا. آمل أن أصل لتلك اللحظة حيث بعضا مني قد يزهر في بهاء الحديقة. دعي اهتزازك لي، ما استطعت أمامي من ساعات. دعي بوارف الحب وبكامل رضاك. انتظريني قليلا، سأزهر بعد الصيف إذا أراد السعد اللطيف، ذلك الموعد الأرعن الذي يدبل في خطاي، أو أشبه بتلك الاستعارة حيث تجلس فتاة
في مقهى وأنا أراها أمامي هكذا ترشف بيديها سيجارة. أتوسل للسماء كي تنير ناري، أن تنير ما خبا من رحلتي، أن تتركني لحالي كما أنا، كما شاء المسار، كما أراد يوسف غرنيط بتصرف عبد الحق مفراني. طبعا الترجمة فعلا تحتاج لغويا إلى صياغة أخرى. يبدو أن المترجم، تعلمون أن هذه العلاقة بين الشاعر والمترجم هي علاقة خاصة، ورغبنا ربما من خلال هذه الفقرة شاعر ومترجمه والذي يحضر معنا فيها السي الحبيب الواعي. السي الحبيب لا يحضر معنا كمترجم لمارك ولكن أيضا كعازف، ورغبنا فيه أن يضع لنا فهرس، يعني فهرس هذا الديوان المصغر الذي اقترحناه عليكم هذه الليلة.